রাজ্য গণতন্ত্র রক্ষা লোকসভা নির্বাচন বামফ্রন্ট সমর্থিত কংগ্রেসের প্রার্থী পলাশ কুমার সেনকে বিজয় পাইরেদে। পাইরেদে, পাইরেদে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। লোকসভা নির্বাচন বামফ্রন্ট সমর্থিত কংগ্রেসের প্রার্থী kwbang বিজয় পাইরেদে। পাইরেদে, পাইরেদে। দেশের গণতন্ত্র রক্ষার ಬಗ್ಗೆ নির্বাচন বামফ্রন্ট সমর্থিত কংগ্রেসের প্রার্থী kwbang বিজয় পাইরেদে। Pairede, pairede. Ahaiya, ang challenge khaio bubagrano. Phaidi! Phaidi! 25 bosor tamo wngkha. He, onek kisu wngnani tongmani wngya wngmano. Kintu 25 bosor kunu wngya. O kok sakang kai nwng bai ang ek moikha ang challenge no khainai. Sara Tripura rajyoni bagwi jemon, Mandai elakani bagwi jemon, Patni elakani bagwi bo. O lama sabo khai, o bazar hojar sabo khai, oroni meeting hall sabo khai, Boraka hospital sabo khai, Mandai hospital sabo khai, Mandai hospital block sabo khai, Mandai 12 school sabo khai, Boraka Shibnagar 12 school sabo khai, Chamalia High School sabo khai. 25 bosor age tongmani Sasu Esrai 12 school, Esrai Bazar, Boraka 12 school tongmani 25 bosor age. Na tabuk Biplab Deb phaiya Narendra Modi 10 bosor phai wngkha. Ha? Tongmani di sala, ang nwng 33 minute boktita rwkha, rwkha, Bamfront kuno khaya, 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 khaya hinwi sini. Saka ang khe 2 ghonta, 5 ghonta saimano Bamfront tamo khaya. Ekta ekta khe saimano. Mani kok kok borok. Sabo tini school college o lekha pora khainani sorkari bhabe swikriti rwui porinani jaga sabo khe rwkha. Tini Kokborok poriui BA poridi, MA poridi, PhD degree khaidi. Wngmani haida, agi tongmani haida. Agi tongmani. Bai nwng chompreng tamai, chadui boli jala chabai, goria mami tamo sawai, BA porjonto pore de, dui duita college khulugwi rwkha. Tongmani agi? Tongmani agi? Tiprasani bagwi kunu phaiya khaya Manik Sarkar. 33 minute boktita rwkha. Sompurno sotto. Are development kha bo nokha hai, nwng joto kadi toto kuchuk wngnai, joto nwng samung khaide samung no kuni ses kwrwi. Ang khwnamani Tipra Motha ni neta rok Mandai kuno tamnai Patni Bazar kunu phansa khaijaknai kwrwi hwnwi sapo. Tamo khainani? Khainani hwnkhe oro tabuk 100 koti takani samung tangnani tangwi mano. Khainani kwrwi hai da? Bokhorok bo motom tongkha hwnkhe, rang tongkha hwnkhe, khainani samung kwrwi wngwi mano. Ar nwng to ADC 4 bosor wngkha bwle tamo khaikha slai. Nwng bubagra bo ADC ni member, nwng advisor, nwng ADC ni advisor. Tamo khaikha to salaba. Etodin dhore saka Biplab Deb rang riya, Biplab Deb rang riya, BJP rang riya, beton pende rimiya. Tini khe nwng saka Biplab Deb mera porom mitro. Porom mitro Biplab Deb. Porom bondhu pho. Aboni bagwi bono vote rwdi. Tamo khaikha sala? Kebeng tongmani, chikhaksa tamnai kosong khaijak, kosong tongmani, kebeng kisa norjak khaija, no norjak kha sala. Kintu norokni zonal chairman ani to rang obab kwrwi. Nokni tongthok tongnai rangni obab kwrwi. Nokni tamnai EM rokni, CM rokni, chairman ni nogo dalan nok tangnani bagwi to rangni obab kwrwi. Huk khai chanai borokno rang rwna khe nokni rangni obab. Sadharon tamnai bazar huda kisa swnamnani aboni bai khe rang kwrwi. Nwng jeswk phano chirigwi chirik mokorongwi sakani soi tongya. Emon bhabe thikokna tei kokna tei chirigwi sao kok kubui chini bubagra tabuk. Ari nwng chirigwi sakani soi tongya bwle. Borok yasi kokmani khotai mai chao. Bo party bazar tongo, bo manai tongo, bo Tripura tongo. Agi tamo tongmani tabuk tamo wngkha. Bo mogo mani mogo. Nwng chirigwi bubagra sani bubagra saka kheno soi tongmani abo wngmaya. Tini nwng saka, tamo saka, duita kok saka bwle, 25 bosor kunu wngya, tei kaisa kok saka, ang BJP tamni bagwi mili mane, norok ano BJP bai mili mane, ang BJP tamna ano norok aswk buka da manjak ba, ang bukaya. Ang BJP bai mili mani khai, Delhi o BJP sorkar tongo, oro BJP sorkar tongo. Ang Tripura rajyoni, Tiprasani ujjwal bobiswtni bagwi se ang BJP bai milio. Ujjwal bobiswtni bagwi. Koto minute boktita rwkha? A point o boktita rwkha, prai 12 minute, 13 minute boktita rwkha. Bahai khe ujjwal bobiswt khainai hwnkhe saka. Chini bubagra saka. BJP mili mane ujjwal bobiswt khainani bagwi. Tamo ujjwal bobiswt? Ujjwal bobiswt khainani bagwi saka, chini siklarokni chakrini bebostha khainai, BJP Delhi o BJP sorkar, oro bo BJP sorkar. Nwng siklarokni chakrini bebostha khainai mannai, Narendra Modi ni sorkaro tongwi, Manik Saha ni sorkaro tongwi nwng siklarokni chakrini bebostha khai mannai? Maya, ang swi rwano, 100 bar challenge khe sao, Biplab Deb, Manik Saha, Amit Shah, Narendra Modi, joto din sorkar tongnai, chakri manani emang ta nukdi. Bo jaga chakri nai to sala? Current department o chakri nai. Simna nung yang twi yang sumila yang twi nang keno tabuk. Hajamara block lai khabla. Thanglai Hajamara block elakani current samni yago. Sorkarni yago to sorkarni kormochari to tong aro. Lephunga block ni current doptor sabo chalok. Sorkarni kormochari to chalok. Mohanpurni current ni doptor sabo chalok. Bamutia block ni current ni doptor sabo chalok. Tabuk Mandai block second list o tongo. Koyek din age senior manager, SDO, Mandai ni borok chini Sitanath Debbarma ni bwsajwkni Kalibari thangphuru ano sao, sir tabuk khe chini obo kwlai sinai. Private. Mandai Power Subdivision. Hingke tamni bagwi oro rang kaiya, current ni je rang nogo nogo je current tlangnai rang thik mote riya. Hingke oboni bagwi tabuk sorkar siddhanto nai tongkha je obono tabuk private yago ri risinai. Oro private wngkha khe oro je chakri khainai rok, samung tangnai rok, o party ni tamnai chini Anil songrok kaisa phano o jaga tongmung manglak, bebakno rwsai tang thangnai. Chakri wngnai current department o. 200 nombor school, Bidyajyoti Khaichirika, sorkari master kwrwi aro tabuk. Nwng chakri tlangnai. 27 ta bank tongmani, matro pasta se tongsu. UBI bank tongmani Punjab Bank o thangkha. Bibhinno bank tongmani, tabuk pasta bank no, are atta bank tongmano, pasta khainani bagwi borok sakta kha, thanai 2 tarik jo tamnai March. Sara Bharat borsoni bank kormochari rok strike khlaikha, dhormoghot khlaikha, bank bondo khlailaikha. Nwng chakri rwnai? Boro chakri rwnai to sala? Tiprasani bobiswt ujjwal khainai? Saka hospital o khaiya koi. School o khaiya koi chini bobisot, ujjwal bobisot khainani. BJP ujjwal bobisot khaiya. Borong sa tamo wngkha. Ondhokarni dike tang tongwi kha. CAA chalu khai ujjwal bobisot wngwi manya Tiprasani. Khristan rokni ST certificate batil khaiwi ujjwal bobisot wngwi manya Tiprasani. Forest ni patta segwi nai ujjwal bobisot wngwi manya Tiprasani. UCC ain khaiwi ujjwal bobisot wngwi manya Tiprasani. Somosto silpo karkhana private khaiwi, siklarokni chakri khaiwi ujjwal bobisot wngwi manya. Borongso ondhokarni dike tlang thaka. Tini BJP phaimani pore Biplab Deb, Manik Saha, bahai obostha siklarokni dende chalai de, tablet chalai de, orchestra mwsalai de, tongthok lai de, jandi mundi mwsa tanglai thwnglai de, nukhung sarkar nani banta, bwsa bwtwi rok kobor wng thanani banta, buma bupha kobor wng thanani banta, bwsani bagwi uansukma uansukma. Agi tongmani kisa misa chalaio, romlaio, haklaio, thik ase, kosni pura hamwi thanglailaio. Tini tamo obostha choli tongkha? Sorkar se siddhanto manakha, 100 koti takani upor rang khoros khainai. O tamnai nesha mukti kendro khainani bagwi tak Bisramganj nok tangwi tongo. Beng jok sini tina tlang thika sala. Ar nwng sai tongkha, ujjwal bobisot ni bagwi se, ujjwal bobisot khainai, nesha charwai. Chuwak dukan bazar eti kai khulugwi lakha. Tabuk ba, tai tamo tongsi ba. Sohojano mankha je kono jinis. Tiprasa elaka prai 100 ni upor chuwak dukan. Je nangmano hwnkha bwtwi khaiya. Nangyano hwnkha khaiwi tabuk ujjwal bobisot. Ujjwal bobisot wngwi manya takhurok bukhurok. Ujjwal bobisot wngwi manya hai khaiwi. Kajai, tini chwng tamo 2018 Tipraland, Tipraland, phutini bo Tipraland, chathini bo Tipraland, khitini bo Tipraland, tukuthini bo Tipraland. Koba waisa laibaikha. Jara Tipraland, Tipraland hwnwi kobor waijanai bo nang tu siya. Netarok sakang kaga ba netarok emang phunukhe borok emang nukjani naino tongo. Wngkha to kaham nung khamu. Kintu wngya. Emang simi phunugwi. Kintu tini tamo jara Tipraland kok sanairok. Borok MLA wngkha, montri wngkha, Birendra Debbarma tabuk MLA wngwi master ni beton bo manwi tongo, pension bo manwi tongo, tabuk MLA ni pension bo 40,000 taka manani, bo bo tai tamo wngsiba le ori muti phunugwi tong mankha bole. Nwng khai tabuk mwkhang phunuk maya, Tipraland kok sai bono domok rwkha, bono somok rwkha, bono phan phunukha. Phaikha Greater Tipraland. Tini abo bo kwrwi kha, chukti wnglai kha, saka. Obo bo chukti pukti o kono kisa phano kwrwi tabuk. Tobo se tabuk khai, o waisa naidi. O waisa nokho. Ari tamo o waisa nangya tongba. Nwng waisa baino jodi khai rikha hwnkha ba, waisa nangya joto tongmani ya bole, nwng to somoi mankha bole. Nwng somoi mankha. Tamni bagwi nwng o waisa naidi hinwi sana nangba, nwng tini Narendra Modi phaimani, nini BJP 2023 ang do 23 ni kokno rwngkha, 1 bosor upor wng thangkha. Nwng tini vote ni bwskang phai tei waisa naidi. Nwng khai phunukha hwnkhe ba, nwng ba nayok swngkha bole. Sana se nangya bole. Kintu nwng 2020 o 21 o ADC election somoi saka, o waisa naidi. Kintu o waisa naiwi nono to nukha bole nwng bomti chwla kaham, Tipra Motha, ADC bahai khe nwng chalogwi tong. ADC bahai khe chalok tong. Tripura rajyo borok nuk tong bole, nukha bole. Nwng sakha, obo last fight, o waisa naidi. 13 jon MLA swnamrokha bole, phunukha naikha bole. Tamo khaikha? Hwnkhe nwng vote par wngkha, vote par wngkha, tamo nai vote phaikhe simi o waisa naidi, vote phaikha, ADC vote phaikha o waisa naidi, Bidhan Sabha phaikha o waisa naidi, last fight, tabuk nwng parliament o vote phaikha o waisa naidi. Tamo abo? Naijaknai tong sio hai khe kuno. Ar nwng BJP bai thangkha, Narendra Modi bai thangkha, tamo nainai nwng do sala? Narendra Modi to phunukno rwkha, CAA khayai, CAA ain khayai, Narendra Modi to phunugwi rwkha, Christian Tiprasani certificate batil khainai kok sainai rwkha, tai tamo naina tong do sala? Tai tamo nainani? Tai nainani kuno tongna ang kha khaiya takhurok bukhurok. Gobir babe wansugwi chwng naina nagano, wansukna nagano. Vote phaikha wngkha kai, bebakno jani jaja rajniti dolni kok salaio. Ang Radha Charan Debbarma sanai chini party ni kok. Bubagra sanai bini kok. Manik Saha Biplab Deb bo sanai bini kok. Manik Saha Jiten Chaudhary bo sanai bini kok. Tini norok bebakni kok khnaui norok bebakno hwno ani doi kwtwi, ani doi kwtwi, ani doi kwtwi, ani doi kwtwi, ani obosa kaham. Tini norok jonogon bobo kwtwi, bobo kwtha, kwkha. Norok chwngno bo 25 bosor nukha, BJP, IPFT, borokno bo Tipra Mothano bo tabuk nugwi tongo. Borokno bo nukha, Narendra Modi no nukha. Ar Manmohan Singh agini Congress sorkar no nukha. Forest right, rega ni ain khaikha, forest right ni ain khaikha, right to information khaikha, tabuk mani da pasti ni sai tongmani, aphor aphor ni ain, Food Security Act. O Food Security Act ni bithi ta 5 kg tamnai mairung. Aphuru 2 taka aino tongmani nwng magna charakha aswkno parthokyo. Kaje bebak no bebak doi kwtwi hini, doi kwtwi hini sanai. Norok jara chanai rok. Chini kokno bo khnakha, boni kokno bo khnakha. Khnaui mungma bai, 500 bai, potili naiwi hisab khaiwi vote rwnaini bagwi chini koimung tongnai. Tobe ang ses dikhe kok sanai, takhurok bukhurok bul le ta khlai bai sidi. Taklaini 24 o jodi Narendra Modi phaiphika khlai chini Tiprasa rokni kwpalo belai dukho tongo. Nwng Motha phano khaidi, BJP phano khaidi, CPM phano khaidi, o dukho la nwng kahogwi manglak, dukho phainai no tongnai no. Tobe abo thik, gota deso ja abohawa, sara Bharatborsho, norok bo mobile tubai naibaio, chwngbo mobile naio. Hoito chwng tei kisa kom naio, karon chini ektu jora kom. Kintu gari achuk tutwi chwngle tamo khe tongnai ba, meeting o thangkha khe phaikha hwnkhe chwngbo naio, desh rajyoni bahai khobor. Desh khub tamnai, ekdige rajniti dik theke bichar khaikha hwnkhe India jotni pokkhe kintu nobar taklai. Bahai khe sikada, norokno ang sanai, bebakni yagono mobile tongo. O mobile o kisa charge se naidi. Narendra Modi boktita rwkha kok sakha khe bwswk borok nai. Rahul Gandhi boktita rwkha khe kok sakha khe 1 ghonta pore bwswk borok nai. Bo boktita rwi tongphuru bwswk borok nai. Naidi. Bibhinno je channel rok, bibhinno rajniti dol ni kok sao. Sikada, nini ABP News, tarpore NDTV, political analysis khaikha hwnkhe koi hajar borok nai. Abo Ravish Kumar, Abhishek Sharma, borok political analysis khaikha hwnkhe koto lokho borok nai. Eteno sohoj bhabe onuman khaimano taklai hawa bahai.